Allah'a şirk koşma. Günahtan ve yalandan sakın. Namazını dosdoğru kıl. Tövbeyi geciktirme. Selama, duaya, gülümsemeye önem ver. Tebessüm sadakadır. Kasılarak yürüme. Bağırarak konuşma. Herhalde ben biraz bağırdım, Allah affetsin. İlim meclislerine katıl. Cahilden ve kötü komşudan uzak dur. Erken kalk. Komşudan uzak dur. Erken kalk. Az konuş, sözünü dağıtma. İstişare et. Festakim kema ümirt. Bütün işlerinizde istişare ediniz. Allah'ın hükmü bu. Doğru arkadaşlar seç. Tembel olma. Acele etme. Şefkatli ve ikram sever ol. Başa gelene sabret. Men sabera zafera.